Som Nẹ mô tà sạc phê kết vẹt tàu ả rà hạ tàu sàm mà sàm bụt tì hạ sạc អ្នកមធុរតនត្យសៈខ្ញុំព្រះករុណាសូមអ្នកបាសកាថ្វាយបង្គំចំពោះភិជុំបីនៃព្រះត្រៃរតគឺពុទ្ធរតនៈមួយធម្មរតនៈមួយសង្ឃរតនៈមួយដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដល់ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងលោក សូមដំណើរការចំពោះប្រធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងធ្វើសេចក្តីរាប់អានចំពោះអវសោអ្នកដែលមានអាយុគ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីរាប់អានខ្ពង់ខ្ពស់ពីខ្ញុំព្រះករុណារោគាជេវន្តរាយាចៈឧបន្នាជេឧបត្តវីពុទ្ធាទីអនុភាវេណៈ ដោយអនុភាពនៃកិរិយាតាំងបណ្ឌនមស្ការមានព្រះពុទ្ធរតនៈជាដើមប៉ុណ្ណេះនេះក៏សូមការពារបញ្ជាបងនៅឧបទ្រពឧបវន្តរាយទាំងឡាយទាំងពួងដែលកើតមានក្នុងសណ្ដានទឹកប្រតិយ៍ពុគ្គលម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទឹកចិត្តរបស់លោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ចង្រៃឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះសម្បវា ជាចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅឥតោបរង្គធម្មង្គទេសសាមិទីតីអំពីការប្ររព្ធធ្វើបទនមស្ការដ៏សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះតម្រូវដល់រូបខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពនិងរតនានៅព្រះ ធម៌ទេសនាដើម្បីសម្ដែងប្រគេនចែកជូនចំពោះប្រគំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផលានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនពលារសៀលនេះគឺជារសៀលថ្ងៃសុខ៦ខែស្រាបឆ្នាំមមែសព្វស័កពុទ្ធសករាជ2៥៦៩ត្រូវនៅថ្ងៃទី4ខែកញ្ញាឆ្នាំ2015ពិធីបុណ្យនេះប្រារព្ធនៅគេហដ្ឋានរបស់ឧបាសិកាឈុនយឿនស្ថិតនៅនឹងភូមិត្រពាំងខ្លងឃុំចរនាងស្រុកបារាយខេត្ត
ត្រូវជាភរិយានៃសពបាសិកាសៀយេងនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកសៀសុខនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកសៀវននិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីសៀយឿងនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីសៀនឿងនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រ លោកសៀសនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកសៀសាំងនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីសៀលីណានិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីសៀលីនីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រទាំងអស់គ្នាបានមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទប្រពៃធីបុណ្យគម្រប់ខួប 100 ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះដល់វិញ្ញាណខន្ធរបស់ឧបាសកអ៊ីស៊ីដែលបានទទួលមរណភាពអស់កាលវេលា 100 ថ្ងៃកន្លងមកនេះព្រមទាំងឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះដល់វិញ្ញាណខន្ធនៃបព្វការីជនរបស់អស់លោកដែលបានលះលោកនេះទៅកាន់លោកខាងមុខ យើងវែងហើយក្តីថ្មីថ្មីនេះក្តីដើម្បីជាកិច្ចតបស្នងសងគុណចំពោះលោកអ្នកដែលមានគុណដែលបានធ្លាប់មានឧបការៈកន្លងមកហើយក៏បានរតនានិមន្តអង្គខ្ញុំកណ្ដាលថ្មភិបឲ្យជាធម្មកថាសំដែងពធទេសនាចែក
bực kên chun chia thầm mật tiền sầm rạp nhiệt nhôm nè sầm nơi tin ní nâng sầm rạp nhiệt nhôm nè sầm tam bực chục nông nhiệt tí ở bồn chỉ vật tam còn long bực bút ở sạ sna chẳng bồn ní cứ bồn cũng rộp mùi rồi ngay bờ chun tổ ba sọ y si để bàn sầm tư chẳng khi nhôm còn đá ma phê mình ban sầm đay từ tam cam và vị thi bon độ bò nhiệt nhôm tết và sầm đay từ tam thô bẩn to nay nhôm nát sầm mà phải tô mà cha bon tầng o sầm đay thô bẩn to nên cứ bẩn to được không của vật độ bò ở ba sĩ ca không của phật tử sa sơn à dụng mình ở ba sĩ ca ti đọc trầm pi sầm đai nâng nâng quạt và sạt niềng khó mau vô rồi để bột bò sạt màu bì cơ đông và xây ở nụ mật phư chẳng hành và kinh và sóng thì muốn sầm đai thoát qua sầm đai xin cái đây nâng tự à lâu tư mà đoàn tin đi phùm trập bèng khlom khum trần niêng sọc bà rai khai cầm bông thống tư sầm đai bần to ba sĩ cá ti đọc rầm bay nhiệt nhôm chạm tục các nhôm đấy thì đọc cùng bay và một quát tha ở ba gì cá pe sa ca rì ca một chân ấy nhiệt nhôm là ngay hào chân tự chơi ở tự chơi hào chào thứ mấy giờ nằm lọt mọt là hào chân đấy đang ở ba gì cá thì đọc cùng bay một thằng mấy mình nó lấy trời bờ lịch bạt bạch sai đi lịch mình đâu ở ba sĩ ca pe sa ca ri ca một về nha bờ ba sĩ ca pe sa ca ri ca bờ số bờ đôi chiêng pa lao đi nữa bờ pe sa ca ri ca cắt nắng cứ chỉ con rồi bao priem mình nè mình miến con mình có mình là cọ hay còn mình là o là móm hay mình sung chi và phiệp nâu nâng tật đấy này cọng bìa riêng là xây hãy đây bảo ông xong đây sẽ cái đây đi ca đây bảo ông trung cung nâu nâng phía dây sẽ bạc tần ác mì kỳ tìa dù vọng đầm miên xong đây nông bìa à thạ cả thá bạc rà mát tật tìm bình y để là tì bay sẽ cái đấy nâng nông cầm bí khót tật cả này cài bờ nấy pê sa ca để cả sốt để bị bờ này nấy thì bờ rác rước rồi bắt niềng nóng ạ cá đây bị khâu xong bờ ăn chay nhầm pi để xây bạn tận nạn bị cả tia giờ hoàn tới tới ban là ban nâng nâng tia mẹ sọc nhộm chay bị tia môi cho tia môi chay bị tia môi cho tia môi nâng nấy miền lộc đang ban tạm tia đấy nhận không bần bờ nàng ấy đôi khi anh chẳng chèn bị tẹt mũi chộp tẹt mũi sao bần niêng pe sa ca thì ca nứng cầm bông để ro chay ơi mà đai nhau mẹ à ro chay nứng mẹ là sọc nắng ấy nè sọc mai dương còn miên đấy nè nhau về tiền mót đạp pho lưng về tiền mót pho lưng hãy bầm chân đó vào tư chơi tầm loạt bờ mày mày nó ngọt à con coi chết tiệp tiệp ngay ngay bột phôi bò lưng ờ sao phải ấm sao lắm sầm lạp chạy gió mà đây bám mà sạt miền chỉ vẫn mẹ đấy nhôm nữa nè nhôm nữa trẻ xua nó tao nạc cái bên cả ná gọi chưa một lọ mọt nọ chẳng đã hơi ờ nè ngay tầm lọ chẳng ai má cần đâu tôi chẳng ai ai tầm mai coi câu nó còn vừa xong và cọp tiết ôi mai coi nát tớ sol cái bài nưng hay tớ sol mai chạp đam riu cái bài riu bột đầy nưng phơi nó sập phớ rú sập đập bọc quạt nhiều nưng ngay bột nó sập phớ nưng ngay hay đây là hai ắt sau khoa lên sel phải ấm sel pana to hàm ôi sầm lạp tray gió đi sầm lạp chạy nữa sẽ miền tận đại sẽ pana sạt miền chỉ vẫn pana sai nhột ta sẽ đây đang tha sạt miền chỉ vẫn vẽ để cả chân tăng cật nâng sầm lạp ôm bạ cả máu chia diêm nâng sầm lạp tên là mẹ là nắng lạp được chia diêm miền ban chia diêm mày nè rồi về hành nhích nữa
nè nè tập bèn khlong đó mình cái ná ớt đó thọt mọt đó nó chân đó hơi anh đang chân chân ấy bán niêng nó ngọt phở niêng nó ngọt tại là tình dẫn tình ta xâm lạp chay ở đại sân lợ phở ní coi dây đứ nó nhốm phở đứ tê ôi ta sát mên chỉ vết phở chay cơ đôi sạc cao cơ đôi phở nè nỉ dây một pin niêng nắng cầm bông rồi rơ chay ơi mà đai rồi chay ơi mà đai sùm ran nơi đi còn quỳ dần tới niêng rồi chay ấy khơi bị khâu sóng lúc muốn bận bạn ấy lúc sau mày nó bẹp sát sát đó mà niêng pe sạ ca thì ca tha miệt đá cho sạ mà nè nè bùa nắng mục mót sát thì đầy chướng sạch thì mơ rụt của riêng là o mẹ là o là ai chứ nè sọc đi ẩn dây chẳng ấy đó nè cả bọt đi úi đi con lâu là o là ai chứ o thấm là o bán bạch đại là ai tiết đấy chứ đó mà là o nó vừa cựp vai con nó còn để dây cho vỡ rụt sạch đầy chướng là o mục mọt là o chẳng hay đấy bà xạ mà nạ nâng một búa xong sai ta miền rương ấy mà giang á à. Mà đài năng xô mà nếu con sẽ đấy con kết giảng mách năng ạ à. Ê khi ông ngon lắm mày khi ông ngon xong sai xạ mà nạ năng khâu chết bị bắt sài ha rứa cổ khâu chết chủ bẹ rì chà miền tô ấy ấy bàn nông khuya một bộ sẽ đài rụng á sàn sàn cô nà một bộ chẳng con sẽ đấy năng kết chẳng dường là lỡ có kết môi môi đấy mẹ đấy nhôm nó bạn mẹ sọc dưỡng ấy sọc dưỡng viên kết chân ấy mẹ để đó mình cần áo ớt xua cháu lên ờ thì xôi kết chân ấy ai đã khơi bố xa đằng sòn xài à sòn xài miền bị bạch này ha ấy ạ nó có kết chân đấy sòn xài miền bị bạch chân bạn là thma xong phá đám mà thma ớt miền bị bạch này ha ấy thế này nhôm ná bố hải dụ đọc bay ở cốt hay xong phải chạy đọc bay đi an toàn của lọ tê đó nơi an toàn đang chọn lại tê này nhôm đó bằng chứ ai mơ hụt thọt lâu lắm ạ nè nông tù sắp ấy hụt thọt đấy nhôm ạ ai mơ lớp bằng chứ là chẳng mày khỏi chẳng ai mơ không ai như này nhôm ăn mên mà bị bắt sài hài thì bố hải nó ngót được cái vay dung ra ngay tê đó nì lột phật hào ăn mên hào khuyên bà thế hào tao đó vay lên nhôm ông nhôm dùng lên những bức của miền chẳng là bàn ở à lâu nay lên cái vay dùng mai dường nè vay cái vinh đấy nhôm nè đó cả nó đập bay ở à lâu xàm cút hay dây dây sập kia đã xài vào mũi ít của cha mà lấy nhôm mình đừng nọc chay nhánh đã xài vào mũi đó xàm cút đấy nhôm ạ à. Và khả năng múc với cha thì đó mẹ đấy nhôm nữa bơ thà chẳng áp đi xây lô có hái xài một mũi ngọt ấy ê hói mẹ đấy nhôm buông tay một toàn của lo hà lơ của lo cha đời bơ à lớn vân mà rương dương vinh liền đăng dây chẳng ngay đôi mà thà chẳng sọc ngay cái gì lô có năng buông sang xài buông chân là móc bàn cái buông năng ấy đôi nhà bia đèn niên pê sạ ca thì ca nâng xu mà đài niên ngay đó là pê miệt đà và niên ta nè còn xa đây con còn thay một chân na con ná nôm hồi ba bố bố sạ mà nạ cô đóng chia bố bố rộng mở cừu này sát lúc bố ông mình mến chùm bẹ rì chá bố ông mình mến bố chân bố ông mình mến bố đầy rương ở vây môi tê bố ông chỉ con sẽ đách sao rì xâm bạch nơ ai nở cơ có bà lạ vật thụ bố rây na con sạ mà nạ sạ khịa bất lột chôn một bố mình mến bố đầm bay kích rương ấy môi tê xa vẹ chả nạ con ai bè xa đây bọt bè mô của liên bè an ở rốt ná bè mà hàn niêm bè an ở rốt ấy bè ông của li mi ấy chả nạ để bố hay miên tử côn bố mình mến bố đầm bay vì chạ nơi bà rì chá mình mến bố đầm bay kích bì nạ đợt tây nà tê cứ bố đầm bay xoay rớt ca rồng lột tốc đỏ ngọc ý mày nhìn chẳng đôi trâu Sman thần nè bố nó sợ tầm miên vì bắt sợ tầm miên cầm nứt đứa có sợ tầm chân kịch kịch chênh bị kịch cà nè nhìn nhóm sạp rương nắng này kịch phong nè nhóm nè
nàng ai kịch phong men ơi tập bố sạc chill tầng ọ tê na nhôm sở mày môn mà sở mày nhôm nhôm bro nơi mình ấy bập bố ai tự lưu diploma và lấy sạch đài nhâm anh nhâm nó hay xói cái tốc câu nói tiết này nhô ô bàn tê màu tại tuột đặt mà nó sợ tốc câu nói yô bố ai tự bố chọc diploma và lấy sạch tốc ai à lâu ai lưu tất cơ màu này nhôm đó sắp vẫn tết khá tâu đôi nơi bố hải cha bay đó sắp tâu lệ lọ hải cha bay đó khôn ơn tết kê ơn mà gần nâu đó hãy chẳng là lâu này lưu đã bố lên nhau hãy còn áo ý nhóm chưa mà đi bà tục cháu ê cháu nó còn áo ý tết đó mẹ nấy nhóm đó bà hôm nay ngay mà khá bố pi và xa bay và xa và tết khôn ơn tết kê ơn mà gần nâu tết khá kê trăm trơ kê là ơ kì riêng sốt kì chọc bà rỉ nha kì miên ca nghi kì ấy trăm trâu sọc cục à đang chạm ao ý ta chưa mà đi vợ ấy là tham bánh tê tà lê tà lai tà lê tà lai lưu bố đấy khâu chọn tên kê khúc khní hay nhộm đi bầm đong là o bì bà lao đấy nè nhộm đấy vợ chùi bà đàm khní ấy đó là bê niêng đang thay anh chân miệt đà niêng đang bạp kể tên chẳng mẹn cầm bông đây này dây khní miên ổ ba sọ mà nè xâm đạch sao ta cật đà cật mục tè mày cầu nắng đấy nhở cật đà mục tè chân tới hay quát cật sậy xua và sợ nó quát ban sao ta cật xua đầm mày tới nè đằng pi mà đai đằng cầu nắng san tận nia kia đường ấy đợt tết ban cầu sậy nắng ấy pe sạ ca thì ca nắng ấy bọt bật lột và bà sợ không mong còn bông là dây rương sạ mà nè nè bua sao mà nè bố đang lục khơi xịt cái đây đôi mà đây tất bán chuyện nam kia tự bố sạch lo lo lằng lằng nè kịch càng nghe được cái kịch chẳng mạch tất bán tự bố chẳng tới bán đầu bà sợ nâng đi bố rọt tầm nào tầm nó sạch rương ở sạp nhôm ruột bàn sao tái mình khoa biện dây ở sạp với nhôm nhôm ấy ơ nhiệt nhôm đó mà phây là tí ấy nhóm ta hà sập của mối ê vang pro chết nè nhóm nè đó mà phây là tí ấy chui mơ là tí nê phong mà phây ấy nhóm ấy đó tê ọt lơ ấy mẹ khoa là tí nó nhóm còn phây hướng lơ mà tê mà lơ là tí mẹ khoa đó là bê lộ ba sọ nâng riêng rộp thầm mà nê khô mùi xa đây khô mùi đăng tế mẹ buồn ấy nè cứ cầm bông tệ đá tờ tam lùm án nấy bê hà rây ạ bộ cơ đại là cầm bông tay chanh cha ổng pi xịt cái đầy tốc dương đi bật rồi phật tốc tê khổ mũi nè bố nâng mơ bè xa ma xàm bột mơ bè ông đầm bay rồi lọc luôn chanh cha tốc sọc chất lẹ nâng trọc xâm bát lẹ nở đi xâm bát đầm bay xoay rọc nở cá rồi phật tốc đàng buồn à là hòn tạ xà vẹn đợt tây cả đôi khne dương này mình khơi tốt rồi bỏ cam dương mình đăng tầm lấy rồi bỏ ca trên trạ cam nâng dạng nà tì sẽ đập vào ba sọ nâng để dây hình chấn có vô mau vị phía xâm đập dương tầng ọc nê nà nhộm xâm đập nhôm nâu khét của bông thông nê xâm đập nhôm nâu khét đợt tây đè bàn sập xa thlọp đập thô thlọp bàn bạ để bạch thô có đôi nê nà nhộm bề kháng dương nơi chỉ môi cám tiền vật thọ cám tiền cái lấy sợ cám bởi kia thì dây dòng pi tô rồi bỏ cám ọt chưa thì tờ mình chưa thì càng na kia thì dây tô bỏ cám và cất chỉ lướt lang thà vừa mình đáy đấy ruột dòng nơi chỉ môi rồi bỏ năng về là ò khởi đấy nhận không tái bờ sân để bọc quân để tranh trả cám tớ ban sầm lang thà ta ca rồi lo khôn chênh chạ cam nâng dạng đội mà đầy và xa dạng đội mà đầy bây giờ mà xăm bút vào ông xong đây à nụ bó pi gật tha nhô đây lì dây dòng pi gật tha tam lùm đâm miền pram gật tha tì mối lì dây dòng pi tiên nẹ gật tha tiên nẹ gật tha bô lùm pi tiến tì pi lì dây dòng pi xây lẹ gật tha cả thà nó cứ nỉ dây một pi sấn ti bay nỉ dây một pi sắc kẹt cả thà nó lột po lột pi thàn xua ta là ti bốn cam mà ti nở vẹt cả thà tô là bỏ cam ti pram nê khởi má nỉ sang sắc cả thà cứ nỉ dây một pi ca chênh chạ cam
chọc cả tha chẳng trảm nắng ấy nhôm mẹ đập bông lái cơ đoàn để khơi cả tha nắng ngon lắm bóng nhôm nhôm mấy đấy hả mấy đấy bò sạp tây tức bò đập bông lái khơi cả tha trảm giang nắng đôi ngon lắm bóng ấy nhôm đang ngon và má ngon chúng ta hãy đấy bằng sầm đáy tì mối tiền lại cả tha tì pi xây lại cả tha tì bay sạc kẹ cả tha ta là tì bốn ta để dây tô bọc cam từ vĩnh tì tám ta để dây hướng nè buông từ vĩnh ấy buông hết thời chọc bạn miền dây tiền chăng ta để dương do mà sắc xa do mà priệp thiệp do mà thằng khai khồng này này cả tha này môi nắng đây nhộn tầm bong lái tiền lại cả tha cứ chia bập nôn môi cứ chỉ ca bo thì dài môi cứ chỉ ca khô sanh môi rồi bọc sạch sanh đôi bè sầm ma sầm put bè ông treo sầm đáy nhầm pi tiến đầm bay ở sạt lốp nẹt đây mình toàn trô xúc ở khơi tầm lấy rồi bọc tiền sần trẻ thừa tiền chỉ môn à lời nên bạch nẹt can sạch sanh thế mẹ can sạch sanh sẽ có cái trẻ thừa tiền đấy đây nhở vợ trẻ ta miền nam ẩm nao chạy đo chôn cây cro nam trọc sầm bát do mọc chun đal bẹt quan thẹ bổ pha cái đấy nam mọc chun đal nẹt cây cro anh nghe đại cổng bông tai thưa đầm ná tam pi đại cả tha bóng pô lo tiền nẹt cả tha nhôm của đội khnề đầm bồn lá dương an toàn đăng sa sna đăng giảng bạch tiếp nhận nhôm đăng giảng bạch tiếp à thma cùng cho ba nhóm cùng cho ba đôi khné, bạn là sầm khánh ơi, đặt khơi kê tàu vắt tàu môi kê tấn, tập chôm bánh tàu vắt tàu kê, chồ chăn nam tàu vắt tàu kê, kê hai cái thân hai kê, đâu cái xua đầm bay ấy, na tật đấm, và đằng ở tới tàu kê, đôi khné nhất má đôi khné nhất, vắt đằng cái này nhổ, đó là bé khơi đặt ba lốp đặng kê. Khơi người đạ bát lốp cái xong ao con bà bột bà thọ bà xong ngay không đạ bát lốp bà đạ bát rốt ngay ní xong ôi con bôn tuôn sở ba rồi mấy chui bạp của tôi lê chả na lê thông mà chả ở bàn trợ ứng kê đó đó là gì nó ọt đăng cái khơi người đạ chân khơi người bà thân áng kê đây ao của tôi lê chả bay lê mau đạ bát lốp sự thay bàn thai chắc anh khơi gì nó có thai chân đại chắc mà này tầm lấy này ca đạ ba thừa tiền nó cứ đầm bay ở trời của tôi lên tạm dừng mẹ dây sọc này hết sọc này nát để che lên thì tôi lấy mẹ đấy nhôm nữa đó dây sọc na đó mẹ đấy nhận nhôm ố sọc này sơn này là o tầng óc miền đấy tôi lấy nhá sợi lưỡi sòng sài á nhôm tần miên này vợ sừng khâm miên này nên đây là pe lá khơi côn tầm lấy đạ ba lốp xong trăm mà lấy chân nào nhôm cái nữa chẳng là ca thơ tiền nó ngọt đằng đặt ta thơ đầm bay ấy chẳng màn vào sầm đây đặt tiền miền pì để tiền miền là mi sệt tiền muối nắng thò mà tiền pì à mi sệt tiền dây pì ca ơi à mi sạ vật thô sầm đây lơ phải chạy buồn chạy vật ạ tiền bần là bạc tiền sơn à tiền kỳ liên là phê sẽ chạy tiền thầy nhôm thọ thơ đấy tiền buồn vàng nó thọ đấy chạy vật ạ tiền thọ thơ đấy nè thọp nó đôi tịch này à thọp ấy thọp thơ đấy đôi chia khai cả thân ấy bà kênh chỉ vô bà kênh sẽ bằng lục ấy thọp ấy anh thọp miên khả áo sở liệu bà ấy chun lục dây lục ta cả ma ấy chun nẹ miên sát thọp ấy thọp bà thọp ấy mê ta chlai hướng lưu định mà nhu thọp ấy còn nâng sắp đấy chlai vô lên mũi ấy nhu ta thọp à nâng thọp đi còn tiền nâng ấy kể hào ta chê thơ à mi sở tiền hay chết đôi bận là ba tiếng ca ao à ha bận là ba chấm bua nè bua thọp bé thọp đạ ba lô bé thọp hai chết bao dương bận này dây bị lô tết bận dương dây hướng tiên thọp ao nè cỏ nè nhổ đây kỳ xong mà ha dương thọp bé thọp đôi khné đó thọp đôi khné chắc bạn đây đặt tiên đấy cứ thọp hai tiên ti bay sẽ nè tiên đó thơ bờ hia thơ sở la chăn thơ cốt thơ đồ bong thơ vậy chỉ cốt ấy chỉ đam thơ pleo thnol đó thơ đông tất thơ sở la riêng thơ mình ti pet lạ nừng lạ thơ môi tiết cứ
chun đâu miền đa bệnh đa bao nhiêu đôi chỉ kre đôi chỉ cần tên đôi chỉ khna ơi đôi chỉ bút rứa cỡ đôi chỉ bảy chương chỉ đàm lọp ấy nhiên nhóm tiền nặng lọp hai tiền tì buôn hào tha kỵ liên là tiền kỵ liên là phê sự trẻ tiền sầm đau từ lơ năm cài rốt nhóm tờ năm cài rốt hữu kỵ liên là tiền nó và miền pi này nhá mỗi cứ sầm đau lơ phê sự trẻ tập rồi tập postcard tập mông tập đọc cô khắp tập đọc cô riêu cho chị đam nè cho nó miền tiên đó men cho chị đam với nay nhôm đó miền tiên ấy đó là cái liên là tiên môi tiết sầm đau từ lớn nam cài râu vào cài râu cả lớn nhôm gặp vơ xả đọng là lớn xả nam đấy nhôm ta là toàn tinh toàn là xa đọng đang ở mấy group của chọc xót tờ ba ra tổng ó nhộn ngay khá rịa rằng đạch chón tờ hay xa đọng mới phà ra chọc chữ cái phà ra vân múc phà ra khó phà ra hay đây bạn biết là nó bờ xa đọng cái đại tả nắng tờ phà ra chẳng phải ta đồ năm ấy khá tớ nè nhóm nè đạt năm bát ri ấy khá chẳng tớ nè nhóm bát chữ ba bát đạt sai ấy chẳng tớ còn kỳ hiếp bà ra ấy đã nâng đấy bà ra nè nhóm nó chẳng phải ta đạt không nâng khá tớ còn đạt bà ra bê à nâng tiên nâng cả dưỡng trẻ thơ ọt và bạc thơ tê nhóm thơ hay nâng tiên nâng ta cả thơ tiên nâng chạm bạch tiêm tia rừng xa lê thả ơn tế ạ chạm bạch tiêm tia hướng xa lê ạc bàn xóm xấu có đạc bạc lô ca ạc bàn xóm xấu có thơ xe nạ xa nạ ca ạc bàn xóm xấu có bởi kên nâng chì vô bởi kên nâng bài hứa có thơ nâng kì liên là tiền ca ạc miên tỏa thế đấy nhận được ạ mùi tiết tiền tì bi kì hào ta thâm mà tiền nè đôi trả lời nâng chắc ấy nhớ mẹ nâng hai tờ thơm mà tiên đó nhôm đó sợ sao mà chạc bốn nơi bàn thì môn lô mà tê nhóm mai nhóm bỏ ọt miên mà chạc bốn có ọt bàn thì sẽ đạp lô tê đây chân lô tê ní kì cầm bốn để thơ thơm mà tiên mai chân đấy bỏ ọt nẹ thơ bốn có ọt mai ọt bàn mà tê nhôm chân là lâu ní cầm bốn để thơ tiên ảo nhiệt nhôm nhôm có cầm bốn để thơ tiên chứ môi ọt mai mà chạc bốn có cầm bốn thơ tiên ảo nẹ sẽ đạp sđap ba lâu phai krai pe nai chọp sam leng thọt hai sđap tam vật chu mọ đong tiet hai pe nai sđap tam vật chu hai con sếh ke tâu cắt to bong hoh chô khnong internet tiet khơi rup phiep nơu krai prateh khơi tiet chăng ke kompong tae đal tu chai tiet aoy đal neak dae mban mok tiet ke ne nhet nhom nang ae dae phang sam daing ti 1 keu nyei ampi tiet neak katha để bố ta một bí tiên còn nằm lấy một bí tiên ở dương chết thơ tiên hai đấy bàn chân tham mau bí mà nó không trả ơn cầm nành bê cầm nành xuất nhìn ông xoá cầm nành nhé cầm nành xuất ấp ao nâng na xuất ao túc ao ta ban túc ban túc ban túc ao túc là hộp mau bí mà nó ăn ban bị cha rồi này chắc ban bỏ sầm đai bị tiên phu quân nằm lại tiên bọc cô nè ao tiên bọc cô nô rồi mấy ban nó phô kẹ sầm bàn thế đấy nhận được hay bỏ ăn tê ao tóc chọc bài rồi đôi sầm thay mà nè sầm mai bè nhóm bọc cát để lọp lư đi côn lục tê sna sầm thay mà nè chúa hàn non là sầm thay nô mình miên thôi miên hay bạc côn đi nè ăn miên được thôi tiên nè chỉ môi lộp ở năng ọt bà giáo chứ có mà bà mâu tốc á hai quát nó rùm băng tốc anh trọp anh miền mạch tự khoa là nếp ở nọp nà na tổng ốc mạch tự khoa vô chất tốc đạt nà na tổng ốc miền trọp khuôn anh chọn bà ra nà na có bán ai ta miền mùi tiết còn kết à anh sẽ thay hại chân mạch ta nếp ở nọp nè cơ đi mạch tự do chết nè cơ thế hồ bố năng đá đó sẽ đầy sọc ở dương thế bố dương sẽ thay ra hỏi do chết là đẹp thông dương dương bà nè thế nế tì bấy lục quạt vô khuôn quá thả tôn rồi bọc nhóm miền mô lợi sở đấy nè
chăng đặc khoan ấy chứ vẫn đang nhẹ đặt tay chui mơ cào bị côn dương đấy chăng chăm đặt côn mà mỗi là trọp tốc là na cầm ao thế đấy nhổ nhổ ơi nhẹ đặt bèn khoang bầm bầu tốc như ngay đó là bầm bầu tốc trên đặt cao mất tốc về pin nhà trường rộng trọp sầm bát pin trường rộng pin trường rộng ăn cả lấy tốc vào cọp không đầy tiền nhổ nè và sầm bầu chăng ấy nhổ mà hãy công lúc nào bận bận nó ọt được xây khơi đấy nhau bận bạc còn mình đặt thừa tiền còn mình đặt xây còn mình đặt xây còn mình thừa đấy còn mâu tóc copy nhập phun đúng không bàn trầm còn lại play kết được luôn ai nó vừa rút hot bàn dú này nhau nè sực đây cầm nay nó băng o chỉ riết chia thi mà là nát đấy nhau nè bờ sực đây cầm nay nó băng o đôi sọt ngay đừng chăng á đời xa để ca trong ban trọc sầm bắt miên kết hướng tiên này ná sọt ngay nó nhận nhau mơ nè miên là miên khát rê o quạt tất quạt chê thơ tiên đó chê bầm bình bôn chê chùm nay trọc tư từ chun nè cơ cầm sọt về tình nìa tai miên nè miên khát tiết cầm tha lai mở rơi đồ lá ta mở rơi khám ai ọt được xây lẹ phong chứ là miên ấy nhận nhau miền bản ọt nó sọc kê sọc khám ai đúng không ọt nó sọc kê này sọc khám ai đúng không miền đã khơi nẹ cơ đó hãy sọc tiệt sọc miền đã khơi nẹ cơ đó tâm mình xuống ai miền lan chi khơi chi một tô tử đơn tử đế chọc sử phê sừng bằng một tô điện nhộ nó rưu con một tô nó vừa tử có hoạt năm lan tích chôn màu chê kê sừng đâm mà cả lạc sừng ọc lạc màu và nó chê nàng ao chỉnh sọ ngồi ấy cho hay khnê cro hay lan ấy chi sẽ đặt buôn pram mơn rồi lá hay khnê chi đâm một tô à sóng rồi đấy ăn cắt là buôn phong ao sóng mới lôi nè sóng mới nên nhôm nè ăn lôi sóng chi kê phẩm man kê hạ bầy đôi chi khuôn ấy nâng vỡ ruột ăn nghi ngọt chẳng mẹ nên nhôm nhôm bạch mơ lan này mơ pha này lan nó cùng mau tiết đấy cùng mơ lan rồi bà lâu ở bàn mau say chứ nó nhổm nè ờ à lâu đấy xàm sập phèm này tí à nè xàm sập phèm à ta hà bà mối bói chứ à ờ chân bà nạc mà bà chạy thả bê khá miên sầm bắt tai à ca miên sầm bắt mình bàn đó là nơi dịch đây sốc nâng đầm lấy lọ sầm đạp luôn nè trọc sầm bắt miên tai mình bàn thơ tiên ổn nè mẹ nè nhôm nọ ổn nè tờ ổn men hai đây bàn ổn bọn xong đầy chẳng nhận nhôm mơ bọn xong đầy chẳng bọc cô nè cầm nành xuất bọc cô nô mình bàn tờ can sốc cả tệ phục lại nhôm nè bố rú ạ tròn năng ạ bọc cô nè cầm nành bọc cô nô mình tờ can sốc cả tệ lại nè tờ nè cho à lưng chạm sạp mơ sẽ thấy tờ nè sẽ thấy nè áo túc ở bình mặt lăng ọt cả lấy nạc cọp đầy tục ta là cọp đầy tóc xong qua là trọp anh miến tồn anh miến anh sẽ thấy đó là về lý sắp và đạch cho sạp tới nhóm mình được bàn lùi nông vô cà phía ngọt bàn này ná nhóm là nhóm đó mình được bàn này ná cà phía bàn này ná ọt phó đạch cho phân đâu ý đạch ý loan đạch cho lắm sạp từ nhóm nhỏ khởi mà thầm màu vinh mèn ờ chẳng sạp từ đó là bê sạp tư ớt tờ cát bánh ớt tờ cát nửa ruộng tờ cát chom sọc mùi mình chạy vào mán bị con xa vào thầy đấy nhau sọc nặng hay sọc này mình ta mà bọn cổ xa cốt hay mục ở bọn này sọc nặng mình ta bì mục ấy tì mùi đã xong tiền tì bì thôi chồng kì sắp bị quạt nè anh ta sẽ thấy tờ cát ngay để cho chắp để son thì không tây niên chi mà đái mẹ xong tiền đừng ôm mặt mà quan của xa không biết na xong bàn đấy nhóc nè vừa chẳng ray đo kê tiền đấy nhóc nè anh nó bịp đôi cái tận đâu chỗ môi đam không đấy nhóc cái đam kia không cài run phong mình là xua lại na nhóc má bảy như ở chỗ biết đừng cái đam bảy như tiền đấy nhóc ờ nhìn nhóm đại lư người ta cái đam cài ai chứ đại lư đấy nằm bè xuống lên đây nhổ cai phong ai phong vô à đây càng non đang lang mà lơ phong bởi dễ bị lúc đám mà hạt đầy nâng tới ở trong đó luôn vía này nhổ không mà nằm bè xuống lên hot đấy tầng dục tầng ngay à tầm rôm bán cai ai mà nấu chô là nấu non rồi hay cái miên tờ thơ sẽ ở đỏ kê miên rốt mà xong kê nấu được mổ nó có xong kê nấu hay đó là xong kê nó à nó tầm non sọc ở kế tầm xong kê nó non bột tục ở kế tiết nhổ
chẳng bàn cái đám người ta anh trong ấy nó về trọn nó mất ta lâu anh khơi mà man này ta ơi ta ơi cái đâu chỉ mối ngọt đó cái đám luôn ê bọn cái đám với những cái nhóm men đôi những cái bùa nó thế bùa nó bao bây giờ ra cái nhóm mất thế từ ní sọt bọn đòi bọn anh ơi ta ơi nâu à nâu còn nâu chấp bằng dây sạc cái này nó ọt miền liền thuyệt thli- đồng cho nam làng dũng ấy ta làng dũng bọt rốt ngọt đó là anh ạ bạn ấy thế bông ấy thế nhóm từ ní đó bông ấy thế nhóm ơi nâu đâu nhóm ơi nâu mẹ nâu lư cái đám ấy tình nâu khổm cái đám ấy ý lục mình dễ được lọt vàng cái tình đâu khổm cái đám đấy nhổ mẹ đấy vậy nhổ mẹ nè có tình đâu khổm cái đám đó tình đâu khổm cái đám sao đáp tè liêng này đồng cho nắm mẹ cái đám mặt chanh đấy bằng cái chanh đúng không hãy chanh đấy cái chùm tiêu cái đôi kia miên là kia mà sọc nhé nhóm thế đôi là cái con cái run đầu đại những đấy nhôm đấy bà nà đang làm mà xong cái đàm đâu chẳng đạch chọn đấy mẹ đấy nhôm đó cái nhôm ốp vô ốp vô ốp vô ấy sọc đấy đắng ấy sọc mát là lư ốp ốp cái ạt đầu sọc ấy nhôm ai mình đâu bà mình còn va còn snó đấy bà mình snó còn lúc đấy chỗ tao đang đi chạp bà đá mà rút chỗ tao không rút này nhôm mẹ tao đó rút nó thử anh bán tiền của va mà khoa ai khóa mai ấy men tập ban tập đam cài bên này nhưng mà cái đam nó sọc sọc mau tòng o hay mình đốt thầm đá tờ cái đam ban cài vô đây cài vô đây cái đam mà mình về tròn mới dừng vậy còn còn kết tờ hướng ban đấy ủ ti ho đấy này nhôm đấy ủ ti ho nè tờ khoang cài sập tờ đó khoang cái ra mau cái đam mới vô đây bầm vô mẹ sao mẹ đấy nhôm đó mẹ mẹ à lấy ủ ti ho và ti ho nhôm cho thà bông bầm non tờ rớ lui hay trong ban tờ đô la đấy cái ai mà rơi đô la sao cái thay mai sai sầm mơn tiệt vô đấy lui mai sai sầm mơn à ở bầm vô mẹ chảo đó bà lão vô chuyện đó nè nhôm đó chân cái đam còn máu cài còn máu bên đó và có chia cái đam nữa vì ngọt đời xa xa đây cài việc chèn dùng được ngày chân mà nu khla ăn ban nên nè nhôm vẫn nằm chừng này ở cái đôi sẽ thay mình chẳng ấy từ cao chừng môi cái nằm tục đào kì thì đấy nhìn nhau cao máu anh đặt sát nhau mai à cọ cọ lên dây bằng dây bị bay đôi của pơ chứ sẽ cọ nó à cọ dập nó dập mục sẽ điên bay sai tam sẽ phơi lục sẽ xê mau chẳng hai nè nè có mình ai đã xong tiên chừng môi nắng mai hay con nắng ban nè vô cà na tờ xong mặt áo không biết na áo sốt nhôm nâng an thì xong mặt thừa tiên đấy nhôm na cà mà chia tiết khơi mốc sọp nó mỏng nhôm mà tham số nhôm một tí họ nhôm thọp ấy thọp thọp đời thật tật đọp tiệt nâng dương dương nâng tiệt nhất sao còn dương chụp mà nẹt na cái đà màu chẳng tới cái xong tiền dương ông xong mà đâu ấy mà mốc khoan mơ mốc sọp nó mỏng nhôm sọp khăn mơ mốc tròn ảo nó khắc khơi mốc được sọc nó sợ tôi đó bị trường điên nó hiểu tôi sọc được món à và khắc khơi mốc tròn ảo được mà ngàn đặt na tròn ảo xong mà nói tròn ảo với đọc phải ăn bọn này nó mẹ này nhôm nè bắt đầu khắc khơi mốc xong mà nói sợ tôi đó bị trường của sọc bê chứ này nhôm nhôm thua bể thua bể thua ăn mà nó đôi khi chẳng mà nó hoạt đại sọc này thì sao phải chi lan cống chuột này chuột kia mới đổi miên thì say à mấy cái con nữa xuân đâu nè nè nhom đâu xiêm mà đi chân này anh là nè đâu phải ai của phong thủng ý chỗ đâu trai bị kia vẫn khơi đổi trong rồi mà mới mới xong lấy tủ sạp đấy mới lấy của man nè lấy cho ai vào đây chăm mình mấy tuần đấy chồng tê là xua sọc tốt sắp vào đó là pê chênh bị lan mất tê hổ khné tờ vinh tờ mất dù tất tờ rob an khné bò phồn thò tới nhổ tư lên khné tờ vinh tờ mong tờ khơi mình chọn rob an pê mẹ khá chi lan cái đóng đó cả khơi mốc trư nó mỏng nhổ nhổ mấy khơi mốc trư nó mỏng sọp ọt chọn gì đó xú ọt chọn xoay được chứ sọp pê à nắng ấy mầm pê bọc cô nắng vừa miên ca cầm nanh ông trẻ thừa tiến hai bậc cố đây mình miền mê ta đã để tây bàn phần một trận tân ác cái sọp nâng trẻ nam mơ nhôm
Hiểu? Hãy bật tất na cái sờ lanh nâng tất na cái chỗ chết nâng sờ cục tất cả dương sờ lọ lên dây với nhôm nó đừng ai tất na sờ lanh nâng tất na chỗ chết nâng tất na sờ lanh nâng hô đó sờ lanh men tết ọt miên bên nâng tết đấy nhôm bởi sờ này nẹ phát với mà sờ lanh men tết trong phúng của hào phát đang phúng của hào phát à đủ dù đấy tà xam sắp chiếc nó ca tì tất ngọp ấy bởi sờ bông bê chứ nè nhôm nè nhôm nó ở bên dây hướng phát nó sọc đây nát rồi chết phát cái dây sọc xe người ta mẹ để nhôm tao nè dây hướng rương rương bánh mày nhẹ sẽ thay đẹp mà lược làng màu chẳng khen đấy tì bẩm phát cát mà chi tiết cho hạt trọt để quạt không có pram cả lãnh ban đấy ban đấy ọt tê cho con chui ban đấy ọt tê chẳng hay ban phỏ ông xong đáy nhầm tí tiên nè cả tha hồi phơ tiên công cầm nanh cả nay yul bị tiền hời bán bóng sầm đáy nhầm pí xây lẹ cả thà nhìn pí sầm mà đong à, cả nay chết thơ tiền hãy toàn là miên sầm chết nâng ngọc chết nâng tự chết chết nâng lọ miên sầm sừng ruộng lọ tam sẽ khá bắt này môi này môi hãy nhìn pí yul bị sầm xây lên nè sọc cả tăng dân tệ nè xong xa rồi mình ban tự can than xua nè xây lên nè phô cả xăm và tiên nè xong xa rồi mình chùm ra nè phô kẹ xâm ban xây lên nè nè bụt tăng dân tệ nè xong xa rồi mình ban tự can bệnh nè biến nè thế nè nhẹ nhộn và dốt lầm bí xa lấy lỡ bí an thì xong bỏ xa lỡ xa lỡ ông miên bẩm bay chôn bỏ xây ra sạp chân xâm rách côn an thì xong bàm cục ông cũng xong xay ti môi chụp và sọc cũng nô trọc thông bê cây hâu chôn đường giúp ngay đôi dì cái đây mình bẩm mát ti bí kê chmô là o tay chênh cho ở xìm ngạt tuộc bay cũng băng ban cùng để phát lần lượt ca ti bay trôi chùm nôm ti bó chùm bò để sát na râm mênh tay khliêu khlá mình đặt mục xùm dòng lại ti buôn khluôn chạc mênh mình vùng vinh plịch mục cài miên tiên sân ni hai chi ôm nôi bêl mờ rà nạ ti pram lục bay thí lý nì ru cây ở lục nẹ tà cát than xô chạc cực choan thân nạ bà cọt đo họt nạ nhô mai nàng ơi chẳng hạn này dễ bị vô lầm bị sal nắng ấy ở vô đàn này sal vì chăng nè xong sal cứ chăng hay nè xong sal sru lên này nhổ ngọc từ che hay dương ban từ sai cúc chủ môi nè xong sal môi môi này cứ thu à róm bị thu này nhổ nè kinh dễ mà đôi bờ đô snap mà hay ca na dương sai cúc nè xong sal ắt phay ấy ắt phay dương hao dương từ phật ấy mẹ này nhổ nữa ắt phay ấy ắt phay hướng khai khôi của bè cao tì tơ cái nè nhổm ắt phay ấy ắt phay hướng chào ấy phù quát nè sòm sal nâng dị hướng nè sòm sal mèn té nó bà nè sòm sal lên lên gọi tục chết đấy nè nhổm ờ bình dị hướng nè sòm mèn té nè ắt men bà bôi dương tới sầm lạp sạt men bà bôi dương thưa chào men bà bôi dương tới phật sà men bà bôi dương bà bứt đặc cọ áo tẻ chút nè sòm sal bật men bật bà con hay cua chỉ ti sẹp cục cua chỉ ti đo hao đạ bực xa bị ba chỉ môi dương đang là o bị rua sắp khi ông đang trồ chết khi ông đang trồ chết nẹ sòm sần thì hỏi chẳng ngắn này nhở bự rua nẹ sòm sần cứ mình che bộ buồn khi ông tay gặp bài giờ mốc để tây cái trồ chết chẳng ấy bàn đỉnh dây pi sần đang trơ trơ bự vô pi sần đang đang ở pi sần đầm lấy rồi bỏ sần nặng sau ngày dương mới đăng cục này hai nhện nhau mất phe rập an khné ở lâu ní khmien mà bộ bồn khné tới che sập lục tới hay thế ở lâu ní nốt nhiệt đâu sao ở tết chôm khné à phật cái dương ngày nắng ấy phật tế hay ngày phật tế ấy mà thế này và admin hướng ta bộ bồn tới họ sal họ tiên họ sập thô họ mê tai khné tê bộ bồn khné bạch phật bồ đào mèn mèn nhiệt đâu chúng tôi tới chẳng ngày mà mèn tha sập na tôi tới cứng chẳng ngày tới nay chôm khné cứng chẳng ngày tại bộ cô lẽ xong sắc mình mang phần dốt mà nốt đôi chân học tê nâng để dây một tí nét xong sắc mèn tên dường ăn để dây một tí nét xong sắc lên lên tê nè nhôm nét bà xong sắc lên lấy khoái mà cần nó cả hòm chết phứ lưu mọt xong sắc tại mọt và ấn cả học bì đồng này dụng mình sẽ bắn play chạc cả tôi lấy rồi vô tại đấy cả tôi lấy chạy xài cả hòm chết phứ lưu mọt xong sắc tại mọt và ấn nẹ khăn công khá bài trầy lăng chả nát nát tam phứ sài nhóm mình hiền khá bài còn đẹp ra kì cả hòm chết phứ lưu mọt xong sắc tại mọt và ấn tam tiêm cà phê bê pinh mặt ngay này dây đã đám kì mình bê đồng này riêng tê thô à
ngày sờ bị mà sờ khơi chèn bị vặt tôi đã hót nát để mọt thùng sờ nè năng sờ xong sờ lấy lấy như thế nhở lư đấy nè tập bèn ấy mấy nè tập bèn khlong lư á tập mà năng sờ xong lấy lấy nha đó hay tập xong lấy lấy năng lúc có bắt nhất đấy nè nhở mà tập xong bắt lấy lấy nhất bắt tập năng đang ở mấy thế nhở và hay tập xong lấy lấy chứ ngó bạch để cảm toàn xong tệ chìm sao bự đó xong chìm bự đó mà năng sờ xong lấy lấy nha mẹ nói nhiệt không? Đó, bằng sọc dương đấy, ọt sở bồ chăng thế. Sao xong mẹn tên là tổng ọt năng. Nói nhôm đó. Chẳng vân mở rương dương vinh. Khá nông cả tha ti bày. Cứ để dây dầm bí. Sạc kẹ cả tha. Thàn xu ở nhôm. Sống xa lấy bà ông vô bị thàn xu. Nè thàn xu nông vô là ọt đôi sống bạch tập má. Thàn xu nông vô hình chê hình chê. Hay nè sống xa lá. Plâu để thử tớ cứ thàn xu nông ai. Nên để thử đau ta than xua. Chân than xua nó vừa bo được bố đôi. Ni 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 là o chen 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 chen. Rụt là o. Xùm lên bửa rùa. Xây xây nó cứ vừa là o chen chen. Thôi ai mà nông đang bạc nó tờ hồ sát đầm bay xoài đó. Nó than xua. Kể đấy nhìn không? Đó là bên này dây bị than xua là o. Và ông chạp và đám lớp tông bọc cam và đón nhiều lắm. Tông bọc cam và đón vô mà bố này nè. Nè ca trê ta nâng rụt đây là o nâng nè. Mình mến chỉ ca rùa trả tục lai. Thế đấy. Ca trê trả án nâng trọc và sầm bạch nâng ná. Mình mến chỉ phá rùa trả tục lai. Ca trê trả án nâng sầm lên sát tia rõm nâng ná. Mình mến chỉ phá nôm ở rùa trả tục lai. Ca trê trả án nâng khiên nẹ chi và hà ni ná. Mình mến chỉ phá rùa trả tục lai. Bộ côn để rùa trả tục. Miên tay bộ côn đài khơi tốt. Rồi bỏ cam chỉ mù lù đào cái lấy này và đào hết ngon lắm nhiệt nhộng từ bốn giờ sáng và ông ra để trong cái đáy băng thay chân đồ mộng nhớ mấy nhiệt nhộng ngon lẹ ngon đồ mộng nhiệt nhộng đôi tập thể đẹp mà ông mua vàng kỳ sạn chẳng để cô hà ly các bạn không phải ly các bạn đăng tờ cao đây này nó ra bậc cô hà ly các bạn bây giờ hắn ăn đăng tờ cao đây nè ăn đăng tờ cao đây nè ra bậc tranh đồ mộng tranh bây giờ à lâu xong bóng riêng à vị trí cô hả liên các bạn bà đeo hôn đất cao đây nè để chồng mà riêng tỏ bố đó ta tha cốt vô con sao tại bố lâu cái và ta ọt bố ọt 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 bà riêng thế nên cả kết á bố riêng là chết chạm sắc với sao mà bố cho riêng tao vừa riêng tam lầm nằm chắc ngay nhôm mẹ bà thầy rẻ nó riêng tam lầm đạp chắc sao bà riêng tao chênh bị tiên cho sao chênh bị sao cho sạc kẹ nó chênh sạc kẹ cho một tô bỏ cám chênh bị tô bỏ cám như bị nẹ bố sao bà cho tao một sụp tao bàn bà hạt hòn tới nhộm hay xua sạc đấy ọt sạc sụp nè nhộm nọ ọt sạc còn sao chả chấm cừu anh ta riêng chọc sạc ấy ta sạc bàn đào hồ si chúng môi khnê tía đó đã cô hả liếc các bạn cái dơ lôi cô hả liếc các bạn dơ lôi chứ chấm đã xua lực hữu ca bạn sắc át ma chụp sắc hà chọp nó đại trường bạn nâng ấy cứ đào tầm bốn nó cứ chẳng đôi khi nên chẳng khăn ông sạc sàn nâng chẳng cả nay dơ sụp hơi khơi sẽ cái đây à cọ khơi tô hơi hay dơ cả lâu đấy ọt khơi tô đây nhau ở hà sợ môi này tì bạt đấy nhau ọt khơi tô bỏ cam tê rồi ngày ni có ọt khơi tô tê bề khác khơi rồi bỏ đại bàn cho đến kết thai về chỉ sọc tai xong và chẹp đạp nhiệt nhôm tha rồi bỏ tổng ọt luôn mình men chỉ sọc la ơi na nhôm ná nhôm ơi ọt sọc cái na mẹ đấy nhôm nó men con non sọc cái non tục mà ơi mình men sọc tổng ọt tê con non tục mà ơi mẹ đấy nhôm nó cả nơi luôn môi toàn miền vào đây thầm miền vào đây về ban sọc hai ban miền khnê chui hổ si sao mà ban vào đây mau lên phật đằng giúp đằng ngày sọc đây ba mình phật tê vào đây nâng tô xạ vay cặp chạ vừa ăn ban sọc tê tai bờ sân này ban vào đây cái cơ đó vào đây thầm mạnh nơi khmer về che đành chăng ngay chẳng mơ ta về miền câu nó nâng ngay à vừa ban câu mỗi bài sọc à sao vừa ban câu cả ngày nắng à tận cõi lưu đà liệu bù huyền ក៏លៀកពោះសំពតបរិស័ទទាំងអស់អនុមោទនីរងចាំស្ដាំប្រវត្តិរបស់ឧបាសិកានៅខ្សែអាត់ខាងក្រោយទៀតសូមអនុមោទនីវិញពេតនៅស្រុកនេះគេថាអត់មើលទៅគាត់ថាបផានោះបានគេទទួលអូទៅនោះដេកត្រាំត្រៃមុខស៊ីយ៉ាងងាប់ហើយចាការនៅខ្លួនមួយមកដេកហ្នឹងថាអត់ផោះចាឡើងមិនអាចបានមកដោយសារកូនហើយចាថាមានកូនសុខអេឥឡូវដល់ពណ៌ស្តាចឹងមិនដឹងសុខទេញាតិញោម
ọt sọc sọc mẹ nè nhông nọ kì ta ớ mà ổng bì dương khmien tiết chả ra cả lại anh mà bì dương khmien lùi chả ra mà bì dương khmien mì chả ra mà bì dương khmien đồ la chả ra mà bì dương nó vô cơ chả mơ ta miên nó sọc á sọc men miên nó nhông nhông ấy sọc men là thamai chưa tại ạ thamai kê ta vừa sọc sọc là nẹ miên chăng tê bàn nà bở phía bất sọc nẹ miên ọt sọc đôi nẹ cơ tê nhẹ nhông miên lối chạp đàm kê ta anh tích cho mà bạch co ngọp ơ đó miền lấy cái kết kia ra kết lâm láng dân họ si dục láng dân họ lôi lâm láng dân họ si dục láng họ lôi lâm láng họ si dục láng họ lôi lâm láng họ si dục láng họ lôi anh mình bê tao vặt tao tao lụa đạch lềm lấy chưa tao mình bê sạp tao tao sạp thử say thò nâng bàn lùi đấy hả rô nê bằng rô nê miên men bàn tay chỉ vất vẻ ọt miên khơi xịt đây sốc mẹ nó nhìn nhau hay chờ đào tiện nè mà anh dìm ó anh nhìn nhau của vô lấy mẹ nó nhau nó chẳng có mên là ná sốc môi tê đó là bê chạp đam vây chữ ri à khá ba chữ cung ấy bị đo xịt đây sốc ai tiết đấy ọt tê chứ kê áo sốc tiết đấy ọt tê hay thông minh ấy nhau mẹ bê rồi chư đom đom bóng ở hơi kiếm nhôm một đạp bài bên trong bơm mọt một bạn lếp lên giấy á mẹ đấy nhôm nó chư của lông lếp sân ở sân đây nhôm bọn ơi là cái đọ trao lại bắt bọn ơi chú đuổi bắt ơ thông minh ở linh ấy sao bây giờ thông minh sao bạn này mất mà đạ sao nhanh nhớ cho bà chè bà anh ơi đang ớt bà anh sốt tê cứ chia được bắt để nó mất sạch đây tốc rồi hốt chẳng ai nhôm chỉ nằm mơ đồ hôn vì đang tơ đồ hôn đó đạch trò phân ở đang ban phật tục này nhôm nè tại bẩm toàn đạch trò đừng chẳng đồ hôn này nhôm chẳng ban phật sùng đái nhôm pí nê khảm an thì sáng sạ nên cứ ca tranh trạ cam đầm bay trôn tự bộ hái bạn để bắt đôi chia bre à đồ hôn ta sama samput bre à đồ hôn ta khi nào sập krup krup phật đừng chẳng chẳng bàn ở bà sọ nâng ta khơi tết môi sấy ca buộc ca bà để bạt đang cười chân nè đầm bấy rồi lọc luôn tranh trả tốc khla co mình ban rồi tốc tại khla có ban rồi tốc khla có ban tại hạt bột lột đầm luôn ai hay đôi nhôm đôi giặt má dương mẹ từ xoay nhổ được tiền nát ban đỡ lỡ mẹ đây nhôm nữa bàn tay đầm bấy ấy nó ngọ đôi nhôm bu hay sập thở bên đầm bấy ấy nó ngọ thà ban mà hạt bột lột đầm mà cha nâng đai vợ ăn ban mà bu còn ban hạt bột lột đầm đai mẹ đây nhận nhôm nâng chẳng ai ban bà sợ nâng phải vô lần chân tới niềng đây sắp à lấy được sắp lo chưa đẹp thua lo chưa đẹp thua ban sau tám pí ở bà sợ nâng vật tới nhận nhôm xong xong mà tiên nâng bà tân nạc trai đào bà tân nạc trai chỉ tì bơm tì rồi lắc rồi hốt ở hà dụ tất tớ can tê vào lô tớ nhôm tớ can tê vào lô tớ chăm về miên mũi miên bò đi va rồi hốt đó tớ mùi bòn nẹ chỉ bò đi va xuất tớ tê vào thịt đá thêm điên bê xa ca đi ca nít tớ can chỉ xin nằm ai cho bò xa ca tê vào đi nhôm sẽ cả tê vào đi sẽ lạnh lên dây chứ nhận nhau xuân niên cho về miền bao niên đi bò được ba bao niên ruột sầm bát bò mình cha ôn nâng cao mau để xa ấy cha bò cho mà cha cả lâu chiết một nô chiêm một nô hay chiêm một nô nâng ban từ tua do paratana trai miền bộc bút miền bộc thò miền bộc song chỉ sạ là nạ chỉ ti păng hay ban đòn nơ sơn mình đại tê hay cho mà cha nâng ban từ tua do nơ dịch đây là o rồi hốt đặt cho mà cha nâng sập chân về miền để cát miền tầng o ni nè à sai lượng bôn để cho mà cha ban bẩm bình hời giờ cát tê vừa đi o nè nhở sa to ta sa thu tơ hơi mà cha bón cả nó cọ đôi khi chẳng đài miền bộc bút bộc thò bộc song miền dịch đây là o ban vừa hai tư bán đồng này anh chưa bán đi ngày mối bè mà hà mô cửa liễn lúc này môn tự tự tốt tự xa nà nó than ta vật tặng đó là tự đo than ta vật tặng tự đo về miền bọn niên bê xa ca đi ca thị đà nắng nhận nhau tự đo niên nó chọc mò chôn khởi lộ quá nè nhau chọc màu tiền bòi ba mà quán nẹ nồng mà đọt vài bằng cùng lộn chát này môn mọc bì tí ná bởi hà mô của liên đạt thma mọc bì mô sổ lộ lộn chát nó đông ná nó ạ thma nó chỉ bù thuyết nghĩ lộn mà cha mọc bì chỉ bù thuyết bè nơi đồng bánh bà bút chì ông mà cha trả đấng ấy ta bó trả gói thma nơi đồng mà đông đăng
cho về miền đấy, về miền đó bao nẹt ná nên thì đa tầng lái bọc vật lộn mà cha rồi bọc nhom cả ná pê sa ca rì ca để thọ ban một pin bon đâu ấy pì riêng là xây vậy đó lộn mà cha hai bon đâu ban vì chết ở khi mà cha bàn một phần đằng anh bán bè mô cử liên đăng hương đăng ấy nhớ nhớ mẹ tần lọc bì đăng bạc tâm bò bà đo sở than nữ ai ấy sẽ bạc tần nạc mì cử tiêu dù văn bốc bè đồng yên bà phía hay xua bà ông bà bết bà ông đòi chùm ra em bà cố lúc chế đẹp la chùm bố bà bốt bà thơ bà sống bà cố lúc răn tè rạ xa sân mẩn lên bà cố lúc răn tè chế đẹp la bà đăng tam miên vì miên miên tê và tỷ đa chỉ bò rỉ ba rút xùm bát lọ miên bà lưu trên vì cài mê rứ bà ông bàn bè đồng yên bà phía bà ông tra thăm mần yên mô cử liên xua tạ thà cột phở ấy cà ranh tâm để mò hẳn ta ấy ô bà ông đăng rương đăng đá chẳng mang bà ông tra sở xa rương năng ấy nhận nhau mẹ thà niên bê xa ca đi ca chia ở ba xì ca đó bọc tạ thà cột đỏ chân nam khôn ông xa xa nà sau mẹ nà mô tình ni bà ní thà mà lực rương năng hay riêng nhuộm thì đời xa mong vì chả ná nhôm ná hay miên xùm nua xua xong mà chia sẻ xong an xong nua nâng tích nhầm và cả nạc nhầm bát châm xiêng nơi khung sở đây xa mà kì chương khung sở lao sở bà rái khai cổ bông thông miên xong nua mùi trầy nghiết liệt bông trầy chô sống liệt bằng đá côn pi nẹ bài cho rần đáo nẹ khao làng xua bây chật nâng nhiên nơi chỉ mùi khnia đứa có nơi xên khnia bà nơi xên khnia chật nơi tròn ná hay nhiên nơi tròn ná xong bà kênh phố bà con mà cha mê ta bọ sài trong cả ná đòi ạ nó cổ phong trầy nghiết chật liệt bóng trầy chô sống chật liệt bằng đá côn à nâng kê nỉ dây chật ra nỉ dây chùm bố nẹ đáy xì lơ xì khao mà ná nhôm ná bà xì lơ xì khao cả là xì lơ xì cong cái dây dây trầy cho bật trầy nghiệt nát tụi chliệt bong cát mẹ nè nhận nhau không bầu vẹt tích tì ơ tà hơi nó chliệt tà bong mà mách bong đà rôi viêm mà bay hay cái tha trầy nghiệt chliệt bong cái đứa nè nhổ hay trầy cho xong á chliệt bà đá con nít hay xong á mà bà đá con nít bà này ta mà nó khla dương nơi cực cực bà năng hơi tam mơ bà nó nâu chliệt lùi lờ lùi cọng bàn tiết bàn kỳ tha trầy nghiết nâu để chliệt bông kể đấy nhận nhớ dạ bà trầy cho xóng để chliệt bà đá con tiết nế bà năng hơi nế nè nè chliệt tiết bê khá kinh dây đã aoi bà năng hơi á nâu để chliệt lùi tiết nâng mà kỳ đã cho xóng để chliệt bà đá con tiết aoi lòng lòng sát bà năng hơi nâu chliệt tiết nế nâng bà năng nế nhôm nế nâng ai môi tiết nè bà ra cho rần đau nè khao làng xua nếu bà dân dây nây tròn là món thật nè bà ra bàn để thật lẹ rần đau màu vì nè bà ra nâng kì an chê hình sâu khoa lê nâng ai nâu nâu vọt chân đây an là chê thô chê á hình sâu khoa lê thầy lô của lũ chân đây cái mày chê thô chê á nè nhóm an chê thô chê á chê lắc phải à nơi không phải hiện đâu thứ mấy nở phải hắn mà ở đây lư mọt lư co chưa là thoại cổ má thế đấy đối biệt nơi lư phải hiện chẳng tới ở miền từ ná đến mưa nó được một từ bốn mưa nó được khai phải hắn nhiều phải thông thốn ra đó ai nấu được là khai đó khơi nơi ná nơi tận nó ai đã phải mất chưa biệt ai đã phải chẳng tới cái chọn bàn này tròn chẳng ai nẹt kháo làng thàn xua nó cái chọn ta khai dương ở che ấy ở hiện thớ nó nhiều chẳng làng thàn xua tay đây mùi tiền nè bài thề là đau tổn rom nâng khai chỉ nè che con để thề là đau buồn giàng sâu che bộ li sâu bài để đạp kê che non kê ở bằng trăm bộ ao xa xua xăm li ở con tổn lòng tông bà nè bài chạm bong bơ ong buồn bờ ca bổn ban để nè bài điên tổn ngoa của họ che chẳng tổn rom ban để khai chỉ nè bài kê thề là đau buồn nâng sâu che bộ li đó nhẹ nhom đại lư đấy nè kháng nè được ngắt sớm à đại lư đấy chẳng tầm rộng nè prai kì prăng riêng nè kì prăng cột ra tốt hay kì prăng xa xua bán kì tha nè prai thẻ rần đáo cứ kì chế đăng đời xa chọc nâu rần đáo buồn nâng nè khlau làng xua xua nế mến xo sở u cơ rồ bát tê nhôm nè à nâng thàn xua xua nế xo sở u rơ nè xua rơ tê nè khlau làng xua bán kì nè khlau làng xua mà một bì dương là ngôn tờ xua kế nè chê lưu ý nhận thấy không? Đó, màu bây giờ là ngón nè khao lang xuống từ xua mới à ca bật sau này dặn mày tới nè ngày nãy nhận thấy không? Cho đôi khi ông đặt ba lô rồi ngay khi ông đặt bài trước dặn mày tới nè
anh nâng nẹp lại kì prap á nè nè dê ra ngày khỏi đạp bát lúc đọc bài trường phong nè chứ nhầm từ quát nhầm bà kênh bài để lúc sử khí lúc nến ọt đè bà kênh dạng mạch đến nè à lâu chụp tư còn bà kênh ta sử khí nó lúc nến của lúc đè ta thôi chứ môi xong mà phải bán bóng chân anh nâng kì hát là nè kháu lăng tử xô à môi tiết chất thay nâng nhiên nữ chìa môi khní rứa còn nếp xì khní và nâu xin kia thật nâu thọng ná nhiên còn nâu thọng ná đây ba nhóm mơ về một khơi đằng nơi ná bánh tài khá nông bị thom mỗi lúc xong đầy chè khá nạ bê nà kết khá nạ nó cứ chật nhẹ nhộm nông bị thom á nhẹ nhộm ná nâng bê nà kết cứ chật nâu thọng nông mùi tiết cả lộ xong đầy thật chật nâu khẳng krong bè đồn bờ à nâng có chật đấy ná nhẹ nhộm ná nâng cho nhiên hay chật nhiên cứ cả đăng chật cả trẻ ri riêu rốc nở rộng nhiên nhóm thật lưu biết ta bóng trung nhiên đó là thật lưu ấy nhiên nhóm bạn này ta trung nhiên ấy cứ bóng để ai đăng sạch lột tương lai để xâm rách nữ á phỉ nhi chật tô bà bà tài nhiên đây dân tức đăng ca trộn tết và để xoàn thịt bỏ sạch á xâm vạc khả gian nhiên dân tức đăng ca ổ tức nữ á xâm vẹ thế đấy bộc pe là vì sao nó sẽ tự nhiên chẳng tới đăng cá pia tây tại triệt mọc thế đấy anh nên cái hao thành nhiên đăng môi tiết nhiên cứ bàn đa vị một tự nhiên là tẹt sẽ đẹp rồi có đăng là cá rụng luật tới nơi sẽ đầy tốt anh nên đăng đa nó phần ta đăng bộc pe này pre hà đây dạng bộc cô để xóa chia bắt đầu dễ hướng chết đăng đấy phần là hướng chết đấy men bộc cát tha chỉ nhiên là tẹt sẽ đẹp anh nói nhiệt nhau chật khá chật yêu và thôi trốn chật nơi kra nơi gửi lại chân tất chật nơi vợ trẻ đi đá và trẻ đi khâu chân tất chật nơi kết đá và kết khâu chân tất chật nơi đăng đá và đăng khâu chân nhìn nhau chật lộ cấy mẹ nè nhau đó vì mẹ đôi nhìn tê nhìn cái đá tôi chỉ đăng đá phân tay đăng khăn ông lẹ cả nạ bàn sổng lạch thô đăng khăn ông lẹ cả nạ ở tư nơi gửi lại đăng khăn ông lẹ cả nạ đá bật bật tới chỉ môi nắng ca bị trà rằng nè hãy xua nơi thoáng ná cứ đôi ma phải chạy anh chăng cả nạn na cất cả nạn đang chặt thay vô chặt nơi với ăn men tận nơi có bay cả liên này thế nên nhóm chặt ăn men mà nơi có bay buộc tận này thế nên nhóm đấy chặt ăn nơi thoáng chấm hiên đi hay chặt ăn nơi thoáng gặp phun chơi nghe cứ cả nạn na cất cả nạn nó có một thá chặt thế nên nhóm hãy môi tiết chặt thay nơi bay đốn cái hạ ta hạ tỷ dạ đôi khnề đấy nhóm và đôi khnề chẳng hạn nó có chặt đây ăn từ nay và chặt nông và bị thon lô sầm đây và man ăn từ nay vậy nó chẳng về miền tây phần đăng vô lấy nhóm trăm hiến này tiền đó nè nhóm đấy là ngay phần đăng cho hãy bờ tham vô ngay có muốn tiền mất bà ta tiệm môi đấy nè nhóm phần đăng ngay nè nhóm đấy xong mà phải tô bịa xuống đây khla trời lơ lô quạt hà xong mà phải tô nè nhóm đấy trăng na lõ nhện nhóm cho hay bà mình lõ bà cho tao cùng dây đam tam cào nè nhóm đấy hay riêng niên pe sạ ca đi ca ba sĩ ca ti đọc rầm bấy co xong ca và liên đang chọc phần đây hay muốn đang chọc xong lượng nơi của son ban ma là tư chun ở ba sọ y si côn trai pro sậy phe để dìa bàn phơi chun của mình lúc mở đôi ngay cành lô miền chỗ tệ và đệ san thị cho ca ti thảo tiếp xong nhóm pro meta anh em một tình yêu bọn ni hai nâng tập căn ti sọc tệ phục mà giang tiết của quân cha krup của ông nâng put bò sạt tầng ót nẹt đập thô tiếng nơi ti ni tiếng tam vật trụ nâng tam internet bờ sông ban sóc ban chấm ran ti bầm phật nơi chiết sông ruồi chạ tục krup của ông nâng krup khnề sông anh em một tiện ni anh giang sang cái bên nẹt sầm bát ta thọ tê sna sầm đai nhầm pi bồ vật ô ba si ca pe sa ca di ca chi ô ba si ca ti đập rầm bấy sân là mắt tại chọc sân khai clay bên này anh ấy vàng